Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ dawˇ law ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 4 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ bon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ oˇ ve 6 ka naˉ ehˉ 1, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ oˇ ve 6 ka naˉ ehˉ 1. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve k'o, yawˇ k'awꞈ daꞈ la tuˬ nawˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'awꞈ gu piˇ-oˆ. Nawˬ htawˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ nawˬ awˬ to shaˍ tiꞈ te-oˆ. Bon taˇ caˍ ve htawˇ co ha g'aˇ nuˇ ve chaw. Teˇ pawˆ htaˇ, hpuiˇ yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ hawˇ kuiˬ saiˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ loꞈ la leh, hpuiˇ yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ ca nyi vuiˬ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saiˍ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e le ve hpuiˇ heuˆ gaˇ ve le. Awˬ mui beuˆ ve heuˆ a laˇ, awˬ mui leˆ yehˬ ve heuˆ a laˇ, nawˬ geh g'uiˇ toˇ pawˆ toˇ g'a ve nawˬ geh hk'a liꞈ g'uiˇ g'a gaˇ ve heuˆ a laˇ k'oˆ leh, teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh maˍ piˇ leh awˬ hpfuhˇ na nyi ve. Teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh awˬ hpfuhˇ na nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpuiˇ chi ma ma ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh maˇ laˬ leh, oˉ awˬ ceˬ k'awꞈ awˬ boˆ zaꞈ ve teˇ hkeh g'a mawˬ ve ceˇ. Hk'e te oˉ awˬ ceˬ k'awꞈ boˆ zaꞈ ve teˇ hkeh awˬ hk'aˬ ma le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hpuiˇ hawˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, oˇ ve hpuiˇ teˇ hkeh awˬ hk'a leh hkui sheh teˇ paˇ maˇ cawˬ ve, chi pa taw nawˬ geh pawˆ guiˇ g'uiˇ guiˇ nawˬ geh te toˇ maˇ g'a, chi pa taw oˇ hk'e ve hpuiˇ htaꞈ taˇ vuiˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ chi maˇ heˆ, oˇ hpuiˇ yehˬ oˇ ve teˇ hkeh nyi, oˇ ve teˇ hkeh ciˉ chi aꞈ k'oˆ leh, hpuiˇ yehˬ oˇ ve teˇ hkeh chi ve laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hkui sheh teˇ paˇ chi cheˇ aꞈ ve law ceˇ. Chi htaˇ awˬ hpfuhˇ na nyi ve yoˬ. Hpuiˇ yehˬ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma le k'oˆ ve, hpuiˇ ve taˇ vuiˬ, chi ve hkui sheh teˇ paˇ maˇ cawˬ ve taˇ vuiˬ k'oˆ ma k'oˆ kaꞈ maˇ na. Hk'aˬ ma le k'oˆ leh awˬ hk'a leh awˬ hpfuhˇ k'oˆ piˇ leh, awˬ hpfuhˇ kaꞈ pawˇ pawˇ-ehˉ k'oˆ piˇ leh, yaˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ hpuiˇ chi teˇ hkeh htaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpuiˇ chi htaꞈ chi hpuiˇ yehˬ ehˉ hpehꞈ pa taw chi taˇ leh shaiˍ hk'aw lo tawˆ-e ve yoˬ. Hk'e te tawˆ-e ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ chi g'aꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yehˬ chi kaꞈ hkui sheh teˇ paˉ chi cheˇ aꞈ leh maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ pawˆ te keu-a ve naˉ, aˬ tuˆ awˬ tehˬ tehˬ ve maˇ heˆ ve hkui sheh maˇ heˆ teˇ maˬ te tcuhˉ leh yawˇ kaꞈ neˇ leˆ neˇ leˆ te tawˆ-e ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, yaˇ paˍ chi yawˇ ve hkui sheh teˇ paˉ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ a shu maˇ shawˍ piˇ ve, yawˇ a shu awˬ chawˇ maˇ te piˇ ve, yawˇ nyi ma hk'aw g'a hpehꞈ bawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve, lonely hpehꞈ ve, hk'e le hpehꞈ ve. Chi pa taw, oˇ hpuiˇ hkui sheh cheˇ ve hpuiˇ yehˬ chi teˇ hkeh kaꞈ shu awˬ chawˇ maˇ te piˇ leh, yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ k'o yawˇ kaꞈ chi hk'e k'ai tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ leh, ha k'aˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'e le hk'a shuˍ shuˍ ve hkui sheh teˇ paˉ maˇ cawˬ ve hpuiˇ yehˬ htaꞈ vuiˬ k'ai ve law tehꞈ, shaˍ shehˍ hpaˇ chi k'awꞈ dawˇ mawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ shehˍ hpaˇ k'o g'aˇ uiˍ shaˉ taˆ, chaw tehˬ chaw na yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ k'o awˬ chaꞈ awˬ chiˆ, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ daꞈ daꞈ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ keu lo chaw htaꞈ nyi k'o, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ keu keu peu peu, dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ tuˬ ve awˬ lawn ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 3 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ Aˍsuˇriˆ chaw hui caw hoˆ a ve pa taw, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ kaꞈ awˬ baˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Venˇ hk'aw loꞈ e kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh, oˇ Aˍsuˇriˆ chaw hui deh kuiˬ lo ca nyi htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve kanˇ paˆ pa taw hk'a peu-eˬ mawˇ baˬ leh hpaw k'oꞈ e ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui hk'a bvuhˆ g'awˇ ve, hk'e gaˇ ve hk'a peu-eˬ g'awˇ heuˆ ve, caˇ gaˇ ve hk'e hk'a bvuhˆ caˇ ve, oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ hui ca teˇ choˬ kaˬ lo ca bvuhˆ dawˬ bvuhˆ te chehˇ maˇ hpehꞈ. Venˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ meuꞈ ku kaˆ ku te chehˇ ve maˇ hto piˇ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ k'awꞈ la ca hto piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ to puiˇ ceh hkiˬ tuꞈ kuiˉ leh venˇ jaˇ awˬ g'a chehˇ ve, venˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a maˇ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ nyi yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ jawˬ leh, hk'a dehꞈ hkanˍ caˇ piˇ g'a ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi piˇ g'a ve, awˬ htaꞈ hpawˇ hkiˬ tuꞈ kuiˉ a kaꞈ nyi ma hkiˬ tuꞈ maˇ kuiˉ a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ nyi a k'o, a loˇ bon te caˍ jaˇ mehˍ, bon ta caˍ jaˇ mehˍ, a loˇ maˍ sha jaˇ ve hk'e yoˬ. Na yuˬ puiˉ jaˇ tehꞈ chi kaꞈ maˇ te ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi k'o chi hk'e te nyi mawˬ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o, chi hk'e maˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 11 te 32 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'ai maˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ saˍ laꞈ maˇ awˬ ve ngaˬ hui bon maˍ ve teˇ yanˇ, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ aˉ leh k'awꞈ la ve mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn bon maˍ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn bon maˍ ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve taˇ heꞈ leh, yawˇ ve nyi ma hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ cawˬ ve le, vaꞈ guˬ te ve k'o, vaꞈ guˬ te ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi k'oˆ a laˇ chi kaꞈ ngaˬ hui laꞈ haˉ k'aꞈ na g'a-oˬ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le, yawˇ heuˆ gaˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ leh, yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ leh, yawˇ g'a gaˇ ve hk'e maˇ g'a leh, yawˇ k'oˆ ve hk'e maˇ te piˇ ve pa taw leh, maˇ ha lehˬ leh, ca jo-a ve, maˇ ca cuˇ-a ve, yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ-a ve, vaꞈ guˬ te ve k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ taˍ ve. Ca taw yaˇ awˬ viˉ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, vaꞈ guˬ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ lo awˬ pa geh chehˇ leh awˬ pa ve kanˉ htaꞈ te leh, awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo maˍ sha ve hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ awˬ to yawˇ dawˇ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ pa ve yaˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Hk'e liˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ naˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a oˇ hk'e le ve g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, g'aˇ nuˇ kuiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 25 tehꞈ 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 25 tehꞈ 28 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ heh hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ la leh yehˬ awˬ paˇ lo gaˬ htaˇ, nawˬ meuˇ leh k'aˬ hk'eˆ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Awˬ ceˬ paˍ k'oˆ ve, Nawˬ nyi paˍ k'awꞈ la peuˬ. Yawˇ naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a ponˬ leh, awˬ pa yawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, caˬ chu taˍ ve nuˇ ehˉ htaꞈ tiˇ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tiˇ pehˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ nyi ma zuhˆ jaˇ leh yehˬ hk'aw maˇ loꞈ-e. Hk'e te leh, awˬ pa tawˆ la leh yawˇ htaꞈ ca lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pa htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nyi-oˆ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ tiˉ te chehˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi maw maw gaˬ peuˬ. Nawˬ ve tawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ ponˬ leuˉ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh ha lehˬ ha k'a te tuˬ, aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ nawˬ teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ htaꞈ maˇ peꞈ laˇ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, meh maˍ laˇ hui geh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ leh nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ baˬ caˇ baˬ peuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ la leh, caˬ chu taˍ ve nuˇ ehˉ awˬ pon nawˬ tiˇ peuˬ law le tehꞈ, awˬ pa htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ chi ve awˬ maˍ sha ve, chaw hkawˇ na puiˉ ve, chaw ngaw te ve, yaˇ teˇ g'aˇ yaw cawˇ ve tawˇ hkawˇ leh laˇ. Awˬ pa htaꞈ kaꞈ nawˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ pa te ve kanˉ kaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ g'a. Awˬ pa haꞈ pehnˇ uiˍ ve kaꞈ yawˇ awˬ nyi paˍ hk'oˆ yawˇ haꞈ ve teˇ g'uiˬ cawˬ la maˇ g'a. Awˬ pa awˬ to pui awˬ baˬ lo tawˆ la leh g'aˇ caˇ lawˬ hkawˉ caˍ caˍ hpehꞈ ve, yehˬ chi awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve awˬ pa yoˬ maˇ heˆ laˇ. Htoꞈ ma pa taw yawˇ awˬ pa te ve kanˉ htaꞈ maˇ ha lehˬ leh, vaꞈ guˬ ca te chehˇ ve le. Vaꞈ guˬ paˍ chi hk'e hpehˇ baˬ taꞈ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ pa awˬ to awˬ baˬ lo tawˆ la leh yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ca lawˬ hkawˉ la ve, awˬ pa awˬ to pui g'a ca lawˬ hkawˉ la caˍ caˍ, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ hkuiˬ muiˬ caˆ muiˬ ve chaw yawˇ hpehꞈ chehˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yawˇ awˬ pa htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nyi-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ tiˉ te chehˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi maw maw gaˬ peuˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ ponˬ leuˉ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh ha lehˬ ha k'a te tuˬ aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ nawˬ teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ htaꞈ maˇ peꞈ laˇ jaw. Nawˬ geh tiˉ chehˇ ve, nawˬ tcuh laˇ ve tiˉ te ve, nawˬ ve hkawˇ tiˉ na ve, mawꞈ k'aw oˇ hk'e te yaw ve le, mawꞈ k'aw yaw ve tawˇ hkawˇ oˇ hk'e te tawˆ ve naˉ, daꞈ ve tiˉ te ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve taˇ heˍ awˬ vaꞈ gu k'awꞈ te ve, awˬ pa kaꞈ nawˬ k'oˆ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ nyi paˍ kaꞈ ngaˬ nyi paˍ maˇ k'oˆ le. Nawˬ ve yaˇ paˍ meh maˍ laˇ geh ca te to aˉ ve nawˬ ve yaˇ paˍ, nawˬ ve hpu yehˬ leh meh maˍ laˇ geh ca zuhꞈ baˬ aˉ ve nawˬ ve yaˇ paˍ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve awˬ viˉ paˍ chi teˇ g'aˇ ve taˇ heˍ chi awˬ nyi k'o, yawˇ awˬ pa geh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ laˇ maˇ lawˬ. Maˇ lawˬ. Aˉ chi ehˉ piˇ laˇ kaꞈ yawˇ maˇ lawˬ. Yoˬ ehˉ pehꞈ laˇ k'oˆ yawˇ maˇ lawˬ. Taˇ pyawˬ tuˬ caˇ pyawˬ geuˇ g'aˇ tehꞈ kaꞈ yawˇ maˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma hk'aw awˬ nyi paˍ htaꞈ beuꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ pa te ve kanˉ htaꞈ maˇ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo vaꞈ guˬ te leh, tawˇ tcuhˉ tawˇ shaˆ, tawˇ naˬ shaˉ naˬ, tawˇ chaꞈ tawˇ chiˆ chi hk'e te yaw ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa geh chehˇ a kaꞈ awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˇ na g'a ve, awˬ pa te ve kanˉ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve yaˇ paˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ ve chaw le. Aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve chaw le. Vaꞈ guˬ paˍ ceh yoˬ. Vaꞈ guˬ k'o, hpehˇ baˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pa geh chehˇ a ve hk'e le hpehꞈ ve kaꞈ, awˬ pa te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ha lehˬ leh, ngaˬ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ te gaˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, shu htaꞈ maˇ ha k'aˉ piˇ leh, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh tzuhˇ chehˇ laˇ, jo chehˇ laˇ, vaꞈ guˬ te chehˇ laˇ. Ngaˬ hui kaꞈ vaꞈ guˬ te chehˇ ve k'o leh, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw, aˬ htoꞈ ma awˬ le k'o, yawˇ te ve kanˉ yawˇ hk'aw yawˇ k'o daꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ htawˇ, yawˇ awˬ to yawˇ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ cawˬ cawehˬ hpehꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ paˇ k'ai taˍ ve yoˬ le. Ka naˉ 29 tehꞈ 30 awˬ hk'aw lo, 30 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ meh maˍ laˇ hui geh awˬ chawˇ te leh nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ baˬ caˇ baˬ peuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ la leh caꞈ co taˍ ve, nawˬ ehˉ yawˇ awˬ pon nawˬ tiˇ pehˍ ve law le tehꞈ awˬ pa htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ awˬ nyi paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ meh maˍ laˇ geh k'ai aˉ ve hehˉ laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw chi hk'e te yaw tawˆ la ve le. Yawˇ awˬ to te chehˇ a ve pa taw, yawˇ awˬ to k'ai chehˇ a ve pa taw, yawˇ awˬ to awˬ pa ve hpu teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awˇ leh yehˇ baˬ chehˇ a ve pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ tiˉ k'o maˍ sha ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ pa maˇ mawˬ kuiˬ gaˬ k'o, yawˇ te gaˇ ve hk'e kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ hehˉ laˇ. Yawˇ nyi ma hk'aw chi hk'e cawˬ ve pa taw, yawˇ chi hk'e te chehˇ pa taw, chi hk'e k'oˆ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, bon te ve awˬ caˍ leh bon taˇ caˍ jaˇ leh, co ha awˬ g'aˇ nuˇ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi awˬ pa geh chehˇ leh awˬ pa tcuh ve kanˉ te leh awˬ pa hkawˇ a na leh maˍ sha ve yaˇ paˍ hk'e le te chehˇ a ve kaꞈ, k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o yawˇ chi awˬ maˍ sha ve yaˇ maˇ heˆ awˬ. Awˬ pa geh ve awˬ shinˉ g'a tuˬ awˬ pon ceh dawˇ leh, yawˇ awˬ pa geh te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ ve awˬ nyi paˍ awˬ hk'oˆ lo yawˇ k'oˆ keu ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi, awˬ nyi paˍ te ve maˇ heˆ k'o, yawˇ awˬ to te ve hpehꞈ tuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve, bon yehˬ k'ai caˍ jaˇ ve, bon lawˬ caˍ jaˇ ve, liꞈ hpu g'aw caˍ jaˇ ve, bon hkawˇ na caˍ jaˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ k'o ha lehˬ puiˉ jaˇ ve, nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ ve, hpehꞈ tehˬ tehˬ ve yoˬ law k'o, hk'a te leh co ha g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ la ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ g'a tuˬ le. Yawˇ leh awˬ pa hkawˇ hk'a lehˬ na yuˬ leh awˬ pa hk'e le nyi ma cawˬ ve yoˬ law k'o, hk'a te leh awˬ nyi paˍ k'awꞈ la ve htaꞈ yawˇ maˇ ha lehˬ leh ca hpehꞈ g'a tuˬ le. Yawˇ ha lehˬ cawˇ ve awˬ pa geh chehˇ leh awˬ pa ve nyi ma g'a ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ law k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ nyi ma hk'aw chi hk'e maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh daꞈ leh nyi ma hk'aw maˇ daꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ chehˇ ve te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ co ha g'aˇ nuˇ leh te yaꞈ te jiˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ma taˍ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, awˬ nyi paˍ k'awꞈ la ve venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve htaꞈ maˇ ha lehˬ ve awˬ mvuhˇ naw yaˇ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ awˬ lawn, mehˉ k'ai ve hpu awˬ lawn chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve naˉ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ k'o, mvuhˇ naw yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ aˉ hk'aw lo k'awꞈ la ve htaꞈ awˬ pa kaꞈ awˬ viˉ paˍ kaꞈ yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ cawˇ a ve. Awˬ pa kaꞈ ha lehˬ ve, aˉ hk'aw lo awˬ ceˬ teˇ g'aˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ ceˬ paˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ ve, maˇ ha lehˬ ve awˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve a shu le, awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve. K'o awˬ viˉ paˍ chi ve awˬ mvuhˇ naw yaˇ maˇ heˆ oˇ ve yehˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ la ve htaꞈ ha lehˬ ve awˬ mvuhˇ naw yaˇ teˇ hpaˍ law, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ law. K'o awˬ viˉ paˍ chi awˬ yawˇ yehˬ k'a hk'aw nyi ma maˇ k'aw a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ chaw chaw awˬ kaˬ lo kaꞈ chaw yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ yaꞈ puiˉ ve maˇ cawˬ. yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ cawˬ leh, a shu ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ geh yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ k'oˆ le, awˬ hpawˇ geh maˇ k'oˆ, awˬ miˇ ma geh maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma venˇbaˆ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ laˇ-oˬ ve chaw cawˬ k'o, shawˍ baˬ piˇ maˇ hpehꞈ, fuiˍ baˬ piˇ maˇ hpehꞈ. Ha lehˬ ha k'a awˬ pa hk'e le g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Shawˍ baˬ fuiˍ baˬ pehˬ baˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'e le k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve k'o, yawˇ k'awꞈ htaꞈ la tuˬ nawˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'awꞈ gu piˇ cawˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo te leh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ga piˇ k'oˆ ve, iˉ kaˆ k'a chehˇ ve chaw htaꞈ caꞈ caꞈ tuˬ piˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Laꞈ sheh che leh g'awˬ tawˆ piˇ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw htaꞈ k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ hto maˍ piˇ leh, ngaˬ hui hpawˇ lo k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ la tuˬ ve chi awˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ gu piˇ-oˆ. Nawˬ htawˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ nawˬ awˬ to shaꞈ tiꞈ te-oˆ k'oˆ ve, shu htaꞈ ga piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ nawˬ awˬ to kaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ loꞈ-e tuˬ shaꞈ tiꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ te ve taˇ heꞈ chi Liꞈ hpu hk'aˇ kaꞈ maˇ hawˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ viˉ paˍ chi teˇ g'aˇ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi, aˉ htoꞈ ma pa taw yawˇ awˬ nyi paˍ htaꞈ hk'e caw caw hkawehˉ ve le, maˇ haꞈ yuˬ piˇ g'a ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ pa geh awˬ shinˉ g'a cawˇ ve, awˬ nyi paˍ g'a cawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ nyi paˍ yuˬ k'ai-oˬ ve pa taw, awˬ pa geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ viˉ paˍ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve mawˇ awˬ nyi paˍ awˬ pon te piˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ pa yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ-a ve tawˇ hkawˇ kaꞈ, tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ pa yawˇ htaꞈ yaw piˇ-a ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi, awˬ pa geh hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ pa k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hk'a cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Nawˬ nyi paˍ lehˬ, awˉ lawˉ htaˇ suh peuˬ htawˇ chi beuꞈ k'awꞈ teꞈ la peuˬ. Awˉ lawˉ htaˇ mehˉ k'ai peuˬ htawˇ chi beuꞈ k'awꞈ maw peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ha lehˬ ha k'a te piˇ cawˇ tehˬ ve yoˬ tehꞈ, awˬ pa yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh hk'a cawˬ taˍ ve mawˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ-a ve, awˬ pa geh cawˬ taˍ sheˍ ve mawˇ jeˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ nyi paˍ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ shinˉ yuˬ leh k'ai-a ve pa taw, awˬ viˉ paˍ ve mawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, yawˇ aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ nyi paˍ htaꞈ hkawehˉ ve le, awˬ nyi paˍ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ g'a le k'oˆ k'o, yawˇ geh cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yawˇ k'ai ve, nyi caˍ chu taˍ ve, yawˬ ehˉ nu ehˉ tiˇ pehˍ ve, yawˇ hk'a leh caˍ chu taˍ ve yawˇ ve mawˇ tiˇ pehˍ leh awˬ nyi paˍ pawehˇ te leh haꞈ yuˬ piˇ ve k'oˆ ve k'o, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ shinˉ g'a tuˬ ve htaꞈ awˬ nyi paˍ k'awꞈ yuˬ la ve htaꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw, yawˇ maˇ ha lehˬ g'a leh maˇ pyawˬ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yehˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˆ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ pa geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve chi ve kaꞈ, yaꞈ sheh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve, ga piˇ ve, te piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ te piˇ cawˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw chaꞈ chiˆ, chi hk'e ve chaw loˍ kuiˉ aꞈ, chi hk'e te oˇ hk'e te-a ve chaw aꞈ, taˇ nyi piˇ, taˇ ga piˇ, taˇ te piˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa ve nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ. Mehˉ k'ai ve hk'aw lo k'awꞈ la ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve lehˬ, mehˉ ve chaw maˇ heˆ. Yehˬ hk'aw chehˇ ve, awˬ pa geh chehˇ ve, awˬ pa hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ pa ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai taˍ ve teˇ g'aˇ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ g'a ve nyi ma taˍ hk'aˇ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ viˉ paˍ ve co ha lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa geh chehˇ-a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ pa ve nyi ma a ciˉ kaꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ vaꞈ guˬ te ve yoˬ. Vaꞈ guˬ te ve k'oˆ ve chi, maˍ sha ve yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ heˆ maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, awˬ pa ve Haꞈ pehnˇ ve hk'e le chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo haꞈ piˇ g'a tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ, cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ g'a tuˬ, pehˬ yehˇ g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ ga piˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la g'a tuˬ le. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ sheh yuˬ piˇ k'o, maˇ ga piˇ k'o, yawˇ htaꞈ a shu k'awꞈ ga piˇ tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ paˍ maˇ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ paˍ maˇ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ yehˇ caˇ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ la piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo, g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ laꞈ sheh che leh ga piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Bon taˇ caˍ leh co ha awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ htaꞈ hpawˇ nyi-a ve k'o, chaw tehˬ chaw na yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ k'o, chaw caꞈ chaw chiˆ. Laˇ hoꞈ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, aˉ naˆ k'aꞈ shiˍ hk'e le ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Aˉ naˆ k'aꞈ shiˍ leh awˬ htaꞈ hpawˇ nyi-a k'oˆ leh, awˬ shiˍ nyiˉ-ehˍ daꞈ jaˇ dawˇ kaꞈ, shaˉ hko piˇ-a k'o, awˬ hk'aw awˬ kuiˉ behˬ. Chaw tuˍ hpfuh hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Chi awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te ve le. Chaw tuˍ hpfuh k'o, awˬ htaꞈ k'o daꞈ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw k'o awˬ kuiˉ awˬ behˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, bon ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, bon tan chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi leh daꞈ ve hk'e le, awˬ hk'aw hpawˇ kaꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha maˇ daꞈ kaꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ mvuh jaˇ, daꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve kaꞈ, shaˍ tiꞈ te leh, nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ keu keu peu peu teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ hk'aw ve chaw hpehꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ, awˬ paˍ hk'e le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve, maˇ heˆ k'o awˬ pa hk'e le haꞈ pehnˇ uiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-a. Awˬ htaꞈ hpawˇ nyi teˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ te hpuiˇ maˍ sha ve yaˇ paˍ hk'e le te chehˇ leh, nyi ma taˍ hk'aˇ k'o aˉ naˆ k'aꞈ shiˍ hk'e, nyi ma taˍ hk'aˇ k'o awˬ g'uˬ tehˆ hk'e k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai hpehꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui nyi ma hpu ve kehˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, mvuhˇ peuˬ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, awˬ yanˇ naˍ riˍ chi hk'a peu-eˬ awˬ pon, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma shaˉ naˆ awˬ hk'aw g'a te ve, caꞈ yehˬ awˬ hk'aw g'a te ve, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ g'a te ve, tcuh hk'aw g'a te ve, heh hk'aw kanˉ g'a te ve htaꞈ tanˬ leh, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te ve htawˇ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to maˇ naˬ maˇ gawˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon htawˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ aꞈ piˇ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ to chehˇ sha piˇ, nyi ma dawˇ sha piˇ, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ piˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ-oˬ. Zuhꞈ kuiˬ hk'aw ceh jehˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ laˇ ve awˬ nyi htaꞈ law taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ mawˇ k'ai leh awˬ g'aˇ nuˇ k'ai htawˇ, co ha awˬ g'aˇ uiˍ leh awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ to teˇ maˬ lehˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ pon hk'a dehꞈ gu chehˇ hehnˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi haˉ teˇ hpaˍ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, naˬ kuiˬ htaꞈ g'a gu chehˇ ve, na la tuˬ ve naˬ maˇ shiˍ, maˇ na-o ve leh naˬ maˇ shiˍ, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ chehˇ ve, a shu puiˉ haꞈ a shu shiˍ haꞈ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ geh k'ai ve, naˆ tsuhˇ hk'aˬ ve daꞈ k'oˆ laˇ k'o, chi ve htaꞈ yehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi na la hk'aˇ maˇ mawˬ leh, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ hkanˍ ve teˇ hpaˍ, naˬ gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nyi ma maˇ hpehꞈ bawˬ maˇ haˍ g'awˇ leh, G'uiˬsha na e tcuh laˇ k'o na e tuˬ yoˬ. G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ laˇ k'o G'uiˬsha geh k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, dawˇ cheˆ g'a ve yonˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, g'a hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, kanˉ te g'a tuˬ, yaˇ hu duˬ hu g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ ga laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la leh, jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, awˬ bon cawˬ ve maˍ sha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Kanˉ te chehˇ ve teˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o kaꞈ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ a naˍ a gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ leh, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Covid naˬ beuˬ htaꞈ maˇ chaweh g'a hkanˍ chehˇ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ naˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ maˇ suh k'oˆ kaꞈ, shu shawˍ baˬ laˇ ve pa taw, aˉ hk'awꞈ teˇ g'a chehˇ pa taw, chehˇ bawˬ jaˇ leh chehˇ bvuhˆ jaˇ ve pa taw, nyi ma nyiˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ haˆ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, Covid naˬ beuˬ htaꞈ taˍ leh naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ te tawˆ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui leuˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve hawˉ lo, yaꞈ nyi te cawˇ ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a dehꞈ te peuˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Yehˬ hk'aw a miˇ awˬ g'euˆ va kaꞈ piˇ chehˇ ve, teˇ nyi ve shaˍ tiꞈ taˍ sheˍ. Awˬ g'euˆ chi hk'a htaˇ kaꞈ baˬ daꞈ chehˇ piˇ sheˍ. Co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ baˬ ve, yehˬ hk'aw a miˇ awˬ g'euˆ va piˇ sheˍ. Baˬ ve awˬ g'euˆ awˬ g'euˆ taˇ mehˍ k'ai tcuh piˇ. Daꞈ ve awˬ g'euˆ chi shu co ha htaˇ hk'aw piˇ g'a. Yeˍsuˆ geh lo shiˍ k'ai laˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ tuꞈ hkanˍ ve hk'aw g'a hpuˇ ve, a suhˍ g'a shiˍ chehˇ taˍ ve, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, Jawˇmawˇ Awˬ pa chehˇ taˍ ve, yehˬ hk'aw a miˇ awˬ g'euˆ va piˇ sheˍ. Baˬ ve awˬ g'euˆ awˬ g'euˆ taˇ mehˍ k'ai tcuh piˇ. Daꞈ ve awˬ g'euˆ chi shu co ha htaˇ hk'aw piˇ g'a. Yeˍsuˆ geh lo shiˍ k'ai laˇ. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ ka tiꞈ yeˬ piˇ. Loˍ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve baˬ yawˇ poˆ piˇ. Yehˬ hk'aw a miˇ awˬ g'euˆ va piˇ sheˍ. Baˬ ve awˬ g'euˆ awˬ g'euˆ taˇ mehˍ k'ai tcuh piˇ. Daꞈ ve awˬ g'euˆ chi shu co ha htaˇ hk'aw piˇ g'a. Yeˍsuˆ geh lo shiˍ k'ai laˇ.